Marten de Mûs wol in flot bouwe. Twan de Fisk sil him dêrby helpe. Sil ik dy helpe, Marten? Ik wit alles fan wetter, hear. Oh ja? Dat moat dan mar. Marten docht hiel goed syn bêst. Ris sjen. Wêr sil er no in flot fan meitsje? Oh, wachtsje, dy, dy reade stiennen, dat stiet fêst hiel moai. Hy steapelt in pear stiennen op elkoar en rint nei de sleat. Wat silst no, Marten? In flot bouwe fansels. Fynst dizze stiennen net moai? Domme Marten, dêr kinst net in flot fan bouwe. Stiennen sinke. Echt wier, Twan? Echt wier, Marten. Smyt mar ris in stien yn it wetter. Dan silst it sels sjen. Marten smyt de stien yn it wetter. En ja hear, de stien sakket daliks nei ûnderen. Marten wit it net mear. Wêr moat er dan in flot fan bouwe? De kartonnen doaze is sonken. De stiennen driuwe ek net. Nou, dit is my wol wat. Lokkich. Twan wit rie. Hy wiist nei de plastic ton en hy seit... Dêr moatst in flot fan bouwe, Marten. Dy tonnen dy driuwe. Dat kenne we net. Sokke grutte dingen dy sinke toch? Nee hear, besykje it mar. Dy tonnen binne fan plastic en sitte fol lucht en binne hiel licht. Oh ja? Marten smyt in ton yn it wetter. Joehoe! Twan hat alwer gelyk. Ja, Twan! De tonne driuwt op it wetter. Marten dûnset op 'e wâl op en del. Sa bliid is er dat de tonne net sinkt. Ah, no kin er fêst wol in flot meitsje dat net sinkt. Hy sil hiel hurd oan it wurk. Hy bynt de ton mei tou oan elkoar fêst. Boppe op 'e ton, dêr moatte plankjes. En piipplestik. Ja, want dan kin Marten der moai op sitte. It wurdt hiel moai, Twan. Noch efkes dizze spiker yn it plankje slaan. Ja, sa. Oh, dan bin ik klear. Sa, oh, dy sit deryn. En no mar farre, Marten. Gau it flot it wetter yn triuwe. Ja. Mar dat falt net ta. Marten hat it swit al op 'e mûzeholle. Hy triuwt en triuwt en dan gliidt it flot yn it wetter. Marten docht de eagen ticht fan spanning. Soe it flot driuwe of soe it sinke? Oh, as it no mar driuwen bliuwt. Marten, Marten, sjoch! Ja! It flot driuwt! Oh, ik wist it wol, ik wist it wol, Marten. No, no, hé, wat, wat fynst derfan? Ik fyn it prachtich! Prachtich! It driuwt, it driuwt! It driuwt noch hieltiten. Hoi! It sinkt noch net! Wachtsje, wachtsje, der moat noch in flachje by. Marten siket in tûke en bynt dêr it flachje oan fêst. Ah, no is it krekt in echt skip. Ai, ai, kapitein! Hiel, hiel foarsichtich stapt Marten, de kapitein, op syn flot. Twan. Twan bliuwt yn de buert. Soe it no sinke? No't Marten derop sit? Nee hear. It bliuwt driuwen. Twan pakt it tou yn de bek en swimt mei it flot fuort. Dit is al better as dy kartonnen doas en dy stiennen. Fynst net, Marten? It is machtich, Twan. Ik, ik sink net. It, it, it flot sinkt net. Hoi. It driuwt. It driuwt. Ik driuw. Marten en Twan driuwe tegearre mei it flot nei de boskfiver. Dêr binne noch folle mear flotten. Mar Marten fynt fansels syn flot it moaiste. En dat fynt de sjuery ek. Marten krijt de earste priis. Mar dy priis is ek in bytsje foar Twan. Want sûnder it Twanderke hie Marten it ommers noait klear krigen. Moandei is Marten de Mûs der wer mei in nij avontoer. Oant moandei en lekker koese!